jotono hai wngjak. Tam nwng ano hamjakle da? Tei waisa nwng ano saya kare onyo bwrwi bai mela o thangla. Aphuru khe nwng ang bai chuak kharwi bwthar sijak ano. Ei Shahrukh Khan, nwng daily mang tangwi chuak nwng? Ang nwngya khe ani yak bai miski se chana muchungo. O miski chana khe sadi ang tugwi charwnai. Tamo nwng ano miski tugwi charwnai hai da ha? Ang khe nono ani khi tugwi charwano. Hai, hai sir tam khai tongsa, hai sir nwng bo bai ta khai tongsa, bo ba chuak chagra se bwle, bono tango police station o main sor man ri tongsa. Are ang bo nwng haino saimano bo chuak chagra hwnwi, hai phano bo chuak chagra hwnkhe tang kha ba, nang khe Ajay Devgan hai Bimol chagra khe de ba? Wngkha sir, wngkha. Ano aswk Bimol chagra ta hinjide, hai phano o borok le belai mar wngkha ta, daily mang chuak nwng phlai mang tongo. Chup Bimol chagra. Mono sa. Hey, Inspector Akshay Kumar Bimol Chakra, nwng Bimol chama sai chuak se nwng de, chuak le se thogo. Hai chuak na thok. Ehe khi se thogo.